Ngarepin kawéntenan macet ring arus balik sangkaning kawéntenan kendaraan mogok, Polres Tabanan nyiagayang mobil derek. Sakadi sané kabaosang Kapolres Tabanan, AKBP I Made Sinar Subawa ring Tabanan. Manut Kapolres Tabanan AKBP Made Sinar Subawa, kawéntenan macet katarka jagi wénten ngawit ring galah rahina sasampun Lebaran. Ngarepin kawéntenan macet arus balik, Polres Tabanan nyiagayang kawéntenan mobil derek ring makudang-kudang genah saha antuk 230 personil. Yéning wénten kendaraan mogok saha nénten digelis kaambil, majanten sida ngutuang macet. Anggannyané taler ngaptiang majeng anggotaipun mangda setata siaga saha ngicén ayah-ayahan pinih becik majeng krama, pamekas ring pucak arus balik. Di mana juga jalurnya banyak sekali di sana tanjakan-tanjakan yang sering kali terjadi, kendaraan tidak bisa melewati daripada tanjakan tersebut. Nah, untuk membantu dan untuk melancarkan itu, kami menyiapkan mobil derek di pos Pam Terpadu. Demikian juga kesiapsiagaan daripada anggota kami, manakala terjadi hal-hal seperti itu, anggota langsung melaksanakan pengaturan dan menghubungi untuk derek untuk mengevakuasi. AKBP Made Sinar Subawa taler ngaptiang panureksan majeng identitas ring Gilimanuk sayan katincapang, pinaka pangupaya nambakin kawéntenan teroris mangda nénten kantos ngranjing ring Pulau Dewata. Agus Sudiatmika, Bali TV.